Si, e ta preocupante y loke nos ta wak awo e show a cuminsa. Realmente Minister Endy Croes a horca su mes den e prome parti dje reunion. El a insisti cu e ke bay duna un introduccion, bla bla bla. El a bisa cu e no por duna opdracht na Stichting SSA. Despues nos tur a wak e evidencia caminda e ta specificamente duna opdracht na SSA pa paga un compania cu a wordo cera na 2018 di su ruman muhe. Un cierto suma di placa. Esey ta fraude, esey ta corupcion. Realmente loke nos ta mirando awe ta evidencia di corupcion of mas corupcion structural, no solamente di Minister Endy Croes pero di partido mep en general. Y awor nos ta bay tende tur nan miembronan di parlamento bin grita di corupcion cu a sosode den pasado. Esey ya ta pa desvia atencion. Minister Endy Croes ta gaña parlamento awe den su introduccion. E aliadonan di partido mep a purba tira diferente hende bo bus, incluyendo 24 Ora. Mi ke bisa si, m'a yegi scucha Speed cu Patrick y 24 Ora critica avp. Te dia di awe nunca m'a scucha Top 95 critica mep ni ningun minister di mep. Dus e ta hopi opvallend con e manipulacion of intento di manipulacion di pueblo ta tuma lugar. Minister Endy Croes obviamente no por sigui den su funcion, tin mas cu suficiente evidencia di fraude, di corupcion. E mes nos tine grabá, el a yega gaña parlamento, ora evidencia sali ma wak su cara e por a muri. Pero realmente bou di ningun circunstancia parlamento por acepta esaki. Y mi ta tende awor aki e ex voorzitter ta grita cu no, cu e kier tende un stem advies di minister president. Minister president mester a eherce su stem advies dor di nunca confirma Endy Croes como minister. Minister president no tin nada di bisa of controla den parlamento di Aruba. Independientemente di cualke afspraak cu por tin entre Minister President y e lider di Traís, esey no por mara libertad di Parlamento pa eherce su trabou. Gobernador por a wel a desea di no baha un Minister democionario, mi conociendo Gobernador, mo di ningun circunstancia lo e kier pa e Minister keda awe, mirando cu nos tin evidencia di con e Minister a gaña y comete fraude. Ningun, sigur no e gobernador actual, lo kier pa e sigui den su funcion. Mester tin un cierto respet pa nos institutonan, pa nos leynan y mas cu tur cos pa fondonan publico. Realmente no ta sorprende mi, un dje preguntanan cu mi a haci Minister Croes of Minister Democionario Croes ta, Ki laso tin entre e directiva, e Raad van Toezicht, di SSA y Partido mep? Pasobra si bo bay wak bon, tur hende ta liga na nan na como compiche, consehero, y asina esey ta e corupcion structural cu ta crea conflicto di interes, nepotismo, abuso di poder, y realmente esey ta loke nos mester pone un fin dje awe na Parlamento y dia 6 di.